Ja, ny dag, nya möjligheter som man brukar säga. Klockan är just efter 6 på morgonen och det är nästan 25 minusgrader ute. Så det kommer inte bli mycket gjort idag ute. Men istället ska jag och Bamse spendera dagen i garaget. Ska fortsätta med framvagn. Det är kvar lite styrstag där. Sen ska jag hoppa på bakvagn. Lossa på bromslangar och krängningshämmare. Samt bultarna till subframen. Så att det kan sänka ner alltihop och demontera det utanför bil. Men häng med så får ni se hur det går. Sympathy don't want us. We are born to break free. Leave us alone. Give us some time to grow. We don't need someone to save us. Just a license to live for. We don't need wings. All we ever wanted was to feel alive. Give us some time to make it through the night. Make the bad dreams disappear. We don't bother, we don't fear. We're ready for the storm to come. Love don't need us. Sympathy don't want us. We are born to break free. Give us some time to make it right. Born to break free. Give us some time to make it through the night. Show us the sun. Show us the forgotten days. We are ready and done. Ready to run. Give us some time to grow. We don't need someone to save us. Just a license to live for. We don't need someone to blame. Just a license to live for. All we ever wanted was to feel. All we ever wanted was to feel alive. Alive. Love don't need us. Sympathy don't want us. We are born to break free. Give us some time to make it right. Born to break free. Give us some time to make it through the night. Då hade jag tänkt börja på bakvagn. Så jag ställer här så kan ni se lite grann, tänker jag. Waiting for you, holding my breath. Waiting for you, holding my breath.
Waiting for you, holding my breath. Waiting for you, holding my breath. Waiting for you. Waiting for you. Så där, då är bakvagnen nere. Så det är skönt. Nu ska jag bara försöka trolla ner den på marken. Så jag kan börja rengöra den och göra den redo för lack. Så ja. Så var bakvagnen uppallad. Då är det bara massa demontering kvar. Men det får bli en annan gång.